Bismillahi wa salatu wa salam wa ba'd. To a yi kana ti lihi al-i'rab al-taqdiri din luri binyɛri shɛŋa puuni bee bin kpɛri shɛŋa puuni nyɛla dibaanu. Di piligu dini n-nyɛ al-ism al-maqsur. Lala ism al-maqsur ŋɔ dini n-nyɛ dini wa kullu ismin mu'rabin akhiruhu alifun lazima nahwu al-fata al-huda al-asa ni lala bɛ ni booni yu shɛŋa ism maqsur ni di nyɛla yuli kam mu'rabin din mali din niŋdi i'raabi akhiruhu ka di bahigu bachi maa yaa di nyɛla alifu laazima di nyɛla alif shɛŋa alif shɛŋa din ŋmani yaa la bee ayi ti ni booni shɛli madil alif la ti ni tooi zooi ka ti booni shɛli yiŋ polo madil alif la kamani alfataa lala fataa taa maa ni kana din paya maa alif n bala ka yaa n bala alhuda alaso to lala yuya ŋɔ maa zaasa bi booni limi alif maksura ni ko yɛn ni di fukumsi nyɛla dini ko yɛn ni tuqaddaru alayhi al-harakat al-thalatha ni bi buɣisirila haraka dibaata n pari di zuɣu dini n nyɛ dini ad-damma al-fatha al-kasra wa yumna'u an zuhuriha ni amaa bɛ lee mɔŋya ni di yi polo a ku tooi nya fataha bee damma bee kasra di zuɣu bɔzuɣu lita'azzur domin di malila uzuri di nahu di kotomsi m-bɔŋɔ al-kalimatul huda fi ayati taaliya di aya shɛli din kanna ŋɔ puuni nua naan yɛliya ja'ahumul huda so ja'ahumul huda huda kpɛŋ ŋɔ al-huda fa'ilu marfu huda kpɛŋ ŋɔ di nyɛla fa'ilu ka nyɛ marfu amaa di marfu tali maa ti nyɛli ayi ka o yɛli ni wa alamatu raf'ihi dammatu muqaddara ala akhiri ni di damma tali maa bi daŋsilimi zaŋ pa di bahigu bachi maa zuɣu amaa ka bi ti zaa ni ku mi shɛm a ku tooi nyɛli mana'a min zuhuriha bɔzuɣu ka di zaɣisi ni di yi polo at-ta'azzur domin di malila uzuri qala ta'ala Naawuni yɛliya sami'na al-huda sami'na al-huda kpɛŋ ŋɔ al-huda maa maf'ulun bihi m-bala mansub deerila fataha wa alamatu nasbihi fataha al-muqaddara ala akhir ni ka di fataha tali maa di daŋsiri pari di bahigu maa zuɣu amaa mana'a min zuhuriha di lee mɔŋ li mi ni di yi polo at-ta'azzur domin di malila uzuri ni maa naawuni lan yɛliya qala ta'ala arsala rasulahu bil-huda bil-huda kpɛŋ ŋɔ ism majrur m-bala bil-ba wa alamatu jarrihi kasratu muqaddara ala akhir ni amaa di kasra tali maa gba mana'a min zuhuriha bi mɔŋ ni di yi polo domin wula at-ta'azzur ka o yɛli ni tanbihi yaani zuɣu kpahibu ni bee din ku nyɛ faida ka o yɛli ni in qala qa'il di yi niŋ ka yɛliyɛri yɛli bee so yɛli lima la yu'addu al-maqsuru min al-mabni bɔzuɣu ka ti bi kaandi lala ism maqsur ŋɔ maa bɔzuɣu ka bi kaandi li pahiri mabniyat puuni domin di gba kuli nyɛmi tamya di bi chenjira bɔzuɣu ka o yɛli ni bɔhigu maa ni tuɣi chani maa lithabatahu ala al-hala wahida domin di kuli nyɛla di kuli mɛmi tam yɛli yinga zuɣu kamani huda di bi chenjira di kuli nyɛla huda zaɣ shɛli ka bɔzuɣu ka ti dii bi kalli pahi mabniyat puuni kultu to ka o yɛn labisi kamani di yi niŋ ka bɔhiri bɔhiri bɔhim ŋɔ di simsi ni a yi lu shɛm m-bɔŋɔ innama thabatuhu ala halati wahidati fi zahira fakat ka o yɛn ni di simsi ni a yi lu kadama ni a ni nya kamani din me n-tamya hali yinga zuɣu shɛm maa zahira fakat yamani ti ni nyari shɛm m-bala amaa di puuni di inside ŋuna di bi mɛri tamda di taɣira wal haqqu di yɛlimaŋtali puuni yaa annahu mutagayyir fil taqdir ni di taɣira amaa di taqdir n-lee nyɛli di nyɛla kamani buɣisibu n-nyɛli wa dalilu zalika annahu ni daliri shɛli din mi beni wuhiri ka lala maa n-nyɛ kamani yaa yuthanna lala yuya ŋɔ di niŋdi musanna wa yujma ka lahi niŋdi jam'u fayatagayyar akhiru di zuɣu di mi yi ti niŋ jam'u di bahigu maa pa yɛn chenjirimi amal mabni amaa nyɛ mabni yaa di ŋɔ yaa fala yuthanna di ka ithnan. Di ka binyɛra dibaayi. Wala yujma, di mi ka jam'u. Ɛhɛɛn. Fayasihu anna muthanna fayasihu anna tuthanniya wa tajma ni zuɣu di nyɛla sɔhihi n nyɛli kadama di niŋdi musanna ka niŋdi wula ka niŋdi jam'u yaani o ni kali yu shɛŋa ism maksur maa di mali isnaani nima ka mali jam'u nima ka yɛli alfata al-asghar wala yasihu dhalika wala yasihu hadha fi nahwu haula'i wa man kamani dee haula'i di ka ka a lɛbigi li jam'u bee niriba ayi man gba di ka lala ɛhɛɛn to di difference ni nyɛ shɛm m-bala di zuɣu di ku tooi kalli pahi duli booni bo mabniya.